Paithak jora bubagrano lachimung rwmani twiwi Gumoti district ni DM Torik Kanti Chakmani mungwi complain rwikha hasteni Chief Secretary JK Sinhani thanio TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakbaithang tai logio tongkha MLA Swapna Debbarma, MLA Philips Kumar Reang, MLA Nandita Debbarma Reang, tai tongkha MDC Debojit Tripura bai TTAADC ni EM Rajesh Tripura. Borokni sanmungrokni bisingo bubagra khoroksa public representative tai TTAADC ni CEM hai post hold khlai tongnai public representative no khel khaiya wngmani bagwi Torit Kanti Chakma no teibo kaham khe samung phwrwngnani, abono karwibo bini Gumoti district ni Torit Kanti Chakma no DM norwi teibo barja twinai jat DM rwphainani kwtal sanmano khobwi Torit Kanti Chakma no rules o tongmani nangmani yapri romnani bini against o sanwino tini Chief Secretary ni thani o deputation rwlaikha CEM Purna Chandra Jamatia. Jotono se uanama singcha kok wngkha khoroksa montri sobhani sodosyo montri Brishaketu Debbarma bo tongo tinini o Chief Secretary no deputation rwithani eba koimung rwithani. Khoroksa montri, khoroksa MLA, kwbangma MLA tai khoroksa CEM ni yaktwino Chief Secretary thani o koi bwlai rijakkha, tamungno siya, phiyaba bisingtwi koktwma mankha hasteni montri okra bo haino bo oro station o kwrwini bagwi Chief Secretary ni thani ono o koi bwlai rwdi tai DM no inquiry khainani bagwi saklaimani koktwma. Obo hai tong halogo Tripura hasteo borom rwlaiya wngwi tongmani jorao o koimung bwlai rimani yagulo tamo yapri naharno abono nasinglai tongo lukurok, nasinglai tongo joto complain rinai tai Tripura hasteni bubagrano hamjaknai lukurok. Chief Secretary bai malaikha, karon chwng saimano chini Gumoti district ni DM chini Maharaja bai bomo hai khe behave khaikha, abo chini Tripura ni joto lukurok saimano. Aboni bagwi chwng Chief Secretary no chini borom gwnang MLA jiksong bai malaiwi, obono complain khaikha jate taratari inquiry khaiwi action nanani wngthung. Chwng saimano Tripura rajyo o khoroknwi IAS officer Tripura ni tabuk present o tongwi tongo, Torit Kanti Chakma bai Debopriyo Bordon. Haiphano chwng bo locality hisabe no chwng borok no hamjago, haiphano jebabe Maharaj bai bongni je bebohar abo chwng belai kheno chajakliya, aboni bagwi inquiry khaiwi taratari action nanani bagwi chwng borok no tini kaisa complain rikha ta. Ani logi chini Philip tongo, chini bai Swapna tongo, chini Nandita Debbarma Reang tongo, tei ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia tongo, chini EM Rajesh Debbarma, tei chini MDC Debojit Tripura. Chief Secretary chwngno sakha je bo already Chief Minister kok bono phone khai sajak, obo dakti khe inquiry khainani bagwi. A jagao no chwng bono, chwngbo dakti no nango, dakti inquiry khaiya khe abo step na nango.